hjá Jónatan Inga. Herðu, hvað Bjarni að gera? Hann að fara í sturtu. Hann er að spjalla saman. Fari yfir þetta. Já, hann farinn í sturtu. Bjarni Mark Antonsson með rautt spjald hér. Eins kjánaleg tækling og hún verður. Við heyrum að liðsfélagar hans voru ekki kátir. Og Kristinn Freyr, hann fjúkandi reyður. Er sendingin á teginn og við erum fellur Adolf Davíð í teignum, ekki er dæmt og þessi bolti kominn, hvað, nei, ekki kominn aftur fyrir og hér sendingin til hliðar Adolf Davíð stýra þetta frábæla með boltan og hér fyrsta markið, Stjarnan forystunni, rétt fyrir lok fyrir hálfleik, Adolf Davíð Birgisson, hér Rúnar búinn að spæna upp malbyggið þannig að efstu stúkunni F.O. megin. Og það býtum við hér að þess að opnast, komast á baku og þetta bara eins og kemur bara svo þruma og reiskir og loft í að Ásbjörn er bara allt í einu. Nút af. Tempo er aðeins runni niður, hann vantar ákvað þar að setja meiri hestöflíða hér á lokakaflanum eða þannig að fá stig út úr þessu. En það nánast ómögulegt núna því að Björn Daniel Sverrisson. Það er búið að verjast heilt yfir geysilega vel en þarna brást línan heldur betur í markinu. Og hér á að spjalda. Það allir hrafn, það sturtan og hann. Það hér gult spjald sitt seinna með seinni skipunum. Og lengi getur vont versnað og með þessu rauða spjaldi held ég að sé að verða nokkuð. Höndina í þriðjum ferð Hér Marko, skamenn á ferðinu upp hér Í bolti hér út á Henrik Henrik gerir átt á markinu og fyrir skoti og það sé syngur í netinu Henrik Harðarsson með fyrsta markið hér í Akraneshöndinu í dag Rættast að præst tapparunum Arnór og Henrik fýtt bolti hér inn á Jóhannes sem hann lyftir honum með á fjastöngina Steinar Þorsteinsson bækir öru markið við fyrir skafan frábær sending hjá Jóhannes geggjaða bolti við klára hjá Steinari Þorsteinssyni hér skiptum inn til hægri hér Steinar hælar hann hér út og frábæla gett og Brúnul ég stórglæslegt markið á skafan í Jón Gísli leitt Hér kemur áspinnaðan skallega marki og þessi rauðeldur í neti á Viktor Jónssoni með sitt fjórða mark og hér Viktor setur hann út Albert lumar hann hér og þetta fimmtum markinn er frábært tækling á Aron Jónsson sending fyrir og hvar endar þetta Ásgeir setur þetta frá Albert aftur hér fyrir skoti Albert Hafsteinsson Setur hann í fjárhóttu þarna frá Bersku. Lárbólti samt. Svo hreinsaði frá. Og Arku pressa hér til að leggjær. Þeirra sleppa hér í gegn til að þú ringi. Nærna klára þetta og Mika Mörin gerir það. Mikar hér muni fyrir fylki í stelurbóltanum. Til að þú. Hann gerir Aron Bjarni er yfirleitt á vinstri kantinum þannig að hann færir hann til og það nýtar það árum Nikola Hansen og Viktor fór nú hann aðeins í hann en Erlingur og Daniel Dejan hér fallaðir hver á eftir öðrum og Höskuldur skallar þetta beint og Ari skorar Ari Sigur Pálsson er að koma meistur honum yfir hér
og þegar inn á teginn Nikolai Hansen að reyna að taka niður þarna grindur hins vegar og hér Benjamin Stokke en Gunnar Vatnamær hefur betið á Gísli gott skál gerir þetta vel kemur boltanum hér á markaskoraðan Ara og Karl Freylaugur hérna inn á teginn og Nikolai Fyrsta markið hjá Dananum og það 50. Í efstu deild hér þvílíkt og annaðins. Já, Já, Nikkaboltanum hérna á Höskuld sem að sendar hérna fyrir damir í baróttinu og síðan kemur Hörku skot hér og hér að skora frakkið hins vegar á loft hér. Þetta markið telur ekki. Þetta aftur Við kemur skotið og þeir eru hérna fyrir innan hárétt. Og hér eru Höskuldur hér, væntanlega að fara að lyfta boltanum inn á teginn. Það gerir hann hér, hver Freylaugur skallar þetta frá og síðan Damir með skot og þetta fer í Kristoffer Inga Kristinsson og breytir stefnu og blikarnir eru komnir inn í leikinn aftur. Heldur betur að þetta. Já, Halldór vill fá sína menn herra börlinn. Helgi hér komin upp að enda mér koma hér að skora sjálfsmark blikarnir það Damir Muminović sem að verða fyrir ótt í óláni að koma boltanum í eiginmark og þeir fara það kemur Oliver Ekroth sem fyrir eins og klettur hann í vörninu með flotta sendingu góð móttaka hjá Ara Ari fjórðamarki að koma hér Ari fer á hægri og síðan skot frábært mark hjá Ara Sigur Pálssyni meiriháttar vel gert hjá honum Þeir verið ekki þarna Nei, þetta var Og þetta er bara nákvæm eins og við fyrir á Já, tvær myndur í skorum hálfleikum